Añára ita yó, ita yó tuáñra duizon zo, golti nai. Tuñí yó zo. Rohingya community-r fokkóttun añára আমাদের জন্য নৌকা। Añára bái, iyáne mal dimu to, añí malta buzí lom na, koto bái gelam, malta buzí lom. Hóbor añí asé na. Rohingya community আপনাদের জন্য 1000 মসজিদ মাদ্রাসা প্রত্যেক দিন দোয়া করে, আল্লাহ যেন আপনাদেরকে এই বিপদ থেকে উদ্ধার করে, উদ্ধার করে। سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لله تكبير. الله أكبر. لله تكبير. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Emergency relief support for flood affected people in Bangladesh on behalf of Rohingya community. Alhamdulillah, añárar Bangladecor mazé bonna óiye de, ére dibolla buli Rohingya community-r fokkottún añára aziya pekettor haz soler Chittagong mazé uggwá NGO office-or mazé. Toi incállah añára iín en zagar mazé diyum boi, ze zagar mazé manúice honó dóronor tran no fade ére. Yián óilde añárar tranor gari, ziín niki 500 peket, ér bútore añárar gari iánor bútore asé, incállah. Toi añárar Rohingya community-r báiyain asé, tarfore elakar manúicor, estániyo manúicor help faiyé añára, tará añárare noukat tuli diya foijjonto tará support diye, ei noukar mazé tuli diye, to añára dekó, ekebare bútore gramor mazé, ze gram ek somot manúic hári zai faitto, ehón nouka loi za fore, e zagar mazé nouka guri guri ere mal iín ei manúicor hañsé foóñsai diyum añára. Aijja ekkán kúcir hóbor ze añárar Rohingya community-ttún manúic ókkole góre góre zai zai ere soil kini, soil faiye, kessúye tel diye, kessúye moris diye, kessúye tiañ diye. Cúdu ekmatro ekkán jinis dahá de insaniyot ki jinis, kiyólla buli hoile 2017 salor mazé ei Bangladecor ze bái boin iíne, añárar bái boin zeéñtte niki Mog sorkare mariyére Bangladecor mazé fathai diyé, 7.5 lak ekí bosóre fathaiyé. E cómot mazé fitibir honikka noti aibar age e Bangladecor zonogon face aiccíl. Zélla buli, añárar Rohingya community at least samanno bálobacagín Bangladeci bái boinor sáte share goittó sar. Sobse boro hotá óilde, añára e community-r manúic, añára Bangladeci bái boindore ziyán ekkán message di, añára e bálobacá, iín óilde samanno bálobacá. Añára sobse beci ziyán niki gorí, añára 1000 mosjid madrasar mazé Rohingya community prottek din nomazor for for Bangladeci bái boindor lai dua ókkol gorér, zará bonna óiyore gór bari hárai félaiye. To alhamdulillah, aijja añára nouka loiyore onora ze hádiyagín fatháiyon, e hádiyagín añára diyum. Añárar mal aró bout asé, nouka sóñço buli añára hoi ekkán nouka gorí gorí ni. Zaga yián óilde Noakhali, zeçé faní ehón foijjonto onora dekór hoddún faní uiththé de, manúicottú nouka solaiyére za forer, a forer. Toi añára gram yiánor mazé zai, sarimikkattún manúic basiyóre zeçé zeçé relief no fa, support no fa, éçe éçe añára sairgán fañsgán nouka. Onora soón, iín ek cómot mazé manúic iín building góror mazé accíl de. Building dhukiyóre fanir mazé góilloi. Manúic tákibar honó obosta nai. Allah sailé manúicor hotá change gorí. আপনাদের জন্য সবাই করে। আচ্ছা, আমি জি? এখানে আসছে যে? তাহলে, হ্যাঁ, 1300। সাত, আট। الله أكبر. لا إله إلا الله. রোহিঙ্গার পক্ষ থেকে, রোহিঙ্গা কমিটির পক্ষ থেকে আপনারারে যে দিতে আসি, যে না আপনারা আমাদের অন্য কোনো লোক না, আমাদের এই কাছে। রোহিঙ্গা কমিটির পক্ষ থেকে আইছে, আপনারা যে রোহিঙ্গারে জাগা দিছেন, জি। উনারা আপনাদের জন্য অবদান পাঠাইছে, উনাদের জন্য দোয়া করবেন, উনারা যেন শরীর সুস্থ থাকে, ওইভাবে দোয়া রাখবেন। এটা রোহিঙ্গা কমিটির থেকে আইছে। রোহিঙ্গা কমিউনিটি প্রতিদিন দোয়া করে। দোয়া করে। আলহামদুলিল্লাহ। ওদের জন্য এটা ওরা পাঠাইছে। দুইটা তেলের বোতল, একটা পানির বোতল দেন। আর দুটো, দুইটা দেন, দুইটা দেন। পানির বোতল। আরেকটা দেন। আরেকটা তেল দেন। পানির বোতল কি একটা পাইবো? হ্যাঁ, পানির বোতল একটা, তেল দুইটা। হ্যাঁ, 2 লিটার তেল, 2 লিটার পানি আর সবকিছু, চাউল, ডাউল, সবকিছু এখানে আছে। আমরা দুই ঘরের জন্য দিব না? হ্যাঁ, দুই ফ্যামিলি। আচ্ছা, দুই ফ্যামিলির জন্য।